Haimena je kelum, I Awang Riamme ne namai kepaîkeu zie 27 tingkum 2024 dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Gurugram Cyber Policeme ne tingmuî muiding hige operation tewbe gene Flora Avenue Society, Sohna ge fake call centre chuaduitewbe tâtewbe ge tâtewme mina hang 20me, zai chipau ruage mpuimi mina hang medaime je nim de lei ze kacheu de lei. Zai Gurugram Cyber Policeme ne nimnime zai fake call centre chuaduitewbe tâtewbe ge tâtewme mina hang 20me ze mihangsame Gujarat gene, West Bengal gene, Manipur gene, Nagaland gene, Mizoram gene, Jammu and Kashmir gene, Uttar Pradesh gene, zaine Delhi gene, zai Nepal gene du lei ze kacheu de lei. Zai penui je nimbe gene mobile phone handset 25, laptops 16 zaine kecharangkâng 50,000 du nimpat de lei ze sa lei. Zai Telegram application Indiaram ge yibe hangge lutei gai mak ze kagene hezai makbe, pesie hingdi makbe tâtew ze chuaduitewme kie gesang dibe ziegene Indiaram gu government ne chuna Telegram peireige investigation lu la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu government ne messaging app Telegram ze Indiaram ge nam ze kamto nei na kamto ro mak lei ze acheu lei. Zaine Telegram application ze ndaikau lau, Telegram application ze du bezi tat kakesang kau lei, zai mikangme ramme ze du sam nguampau ze bamduibe apps lei. Zai Telegram ge ze mi gu channel du let ze sponsorship gene kecharangkâng hi ze zai mi gu channel monetize tew ze Telegram application gene du kecharangkâng hi rabe pampui misongga ze bam kau lei. Kagene Indiaram ge ze pesie hingdi makbe gene teitatew ze kecharangkâng chuaduitewme kie gesang di de lei. Zaine Pakistan kedei ge hênamkia sipaime kiebe ziegene public civilians anui gum kau ramme ze lunghereu kakesang de lei. Hênamkia sipaime ramme ne penui suisuitew ze bam bam ramme ze du misongga ze bam lei. Chipau lui ze Pakistan kedei South West Balochistan Province kacheube bam ge tettibe ntak mai tingmuî muiding hige hênamkia sipaime ramme ne nggi bei ze mina hang 53me chai di de lei ze kacheu de lei. Mina hang 53me chai dibe ruage ze public civilians anui gum kau ramme ze du bam zai government gu kereime sipaime ramme ze du chai lei ze kacheu de lei. Zaine chige kanggime bau ze organisation Balochistan Liberation Army, BLAme ta lei ze kacheu de lei. Zai Musa Khel District ge du mbei kanruime anui gum kau passengerme mina hang 23me kanggibe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige kanggibe tâtewbe gimi kapbe, grenade bomb point ramme tuâbe, bomb pung lu ze pungpakbe, zaine bomb ne kanggibe ramme lei ze acheu de lei. Zaine North East State Mizoram gene mpuimi, Mizome mina hang chum Syria kedei ge pelak gulak ze ntau dime pekeu ting keu 20me ne Mizoram Policeme ne nguapat nripat kai ze Mizoram ge nguawang chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Mizome mpuimi mina hang chumme Syria kedei ge pelak gulak ntau dime bau ze mina hangna Hnahthial District gene lei ze acheu zai mina hangkat Champhai District gene lei ze kacheu de lei. Zai penui je Syria kedei ge matebam yibe penui tâtew ra hangge la lei ze private placement agencyme ne lang gai kau lei ze kacheu de lei. Pesie makbe tâ de lei, aize du chipau ziegene mai mai ge du makangkang ge zaine ndaikau kau kedei ge mi ze matebam yibe anui tâ hangge la lei ze lang gai bei se du tat mak ra de lei, aize michu chuadui ze zuatew rabe mpui de lei. Zaine Jammu and Kashmir ge henaikum assembly election bambe ge Congress menai National Conference, NCme ne heru lu ze nta gu lei ze kacheu de lei. NCme ne seat 51 ge nta gu zaine Congressme ne seat 32 ge nta gu lei ze kacheu de lei, assembly seat pelane 90 bambe ge. Zaine Jammu and Kashmir assembly election ge nta ra hangge BJPme ne du nzenai hemamai ge candidates mina hang 15me je railangbe list ge rangba gai de lei. Zaine Jammu and Kashmir ge assembly election henaikum bam rabe ze pelane phase kechum bam gu lei, hechitkeu hezie 18 gene chu ze hebaikeu hezie 1 riak kechangbe. Zaine kedeirei ge heki tâ hulangbe ze Dubai kedei ge Burj Khalifa ne lei ze kacheu de lei. Burj Khalifa heki tâ ze meter 830 zaine floor 163 lamui lei. Zai pakenabe ge Malaysia Kuala Lumpur ge bambe Merdeka 118 ne lei. Merdeka 118 ze 679 meter, 679 meter zaine floor 118 lei. Zai chipau changge China ge Shanghai Tower ne hulang lei ze kacheu de lei. Pakechumbe ge meters 632 zaine floor 128 lei ze acheu de lei. Zaine chipau chang pa medaibe ge Makkah Royal Clock Tower, Saudi Arabia ge bambe Mecca, meter 601, 601 zaine floor 120 lei ze kacheu lei. Zaine ’nzenai hemamai tingchu ge Ukraine kedei, Ukrainian region bebâm kecham cham ge Russiame ne missile 100 peirei zaine kanggibe drone 100 peirei kap kai kakdai de lei ze kacheu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.